Tos kuv tias peb cov Hmoob mas ruam mas ruam tiag tiag na, teeb meem tshwm sim hnub twg tsis tias hais kiag hnub ntawd xwb na. Es twb tau ob xyoos no koj mam coj los hais, leej twg yuav pab koj hais? Ua qhia rau nej txhua leej txhua tus na, peb cov Hmoob no dej tsis xav hais tias nws yog ib tug neeg zoo thiab los. Ua qhia no nws twb dag hais tias tus me nyuam ntawd tsis yog nws tus, tsis yog tej laus Lwm Thawj tus, lawv muab nws deev deev deev, mus tsuag tsuag lawv muab deev muaj me nyuam xwb na. Es tam sim no mas lawv coj los hais no kuv yog nej kuv tsis ntseeg na, kuv tsis ntseeg, kuv tsis ntseeg. Vim yuav txhaj na, yuav cas mus ntseeg tej neeg no tsis muaj laij hais lus tsis muaj qab ntxhiab no, hais lus rov qab rau quav no xwb, nws yog ib tug neeg tsim dheev os. Nej mloog kuv cov lus no saib puas yog na. Kuv qhia nej na, txawm ib tug poj niam twg tag yom, muab neeg ua tas na, yus tub ncaim nyiaj txaus txaus muab neeg deev tag lawm na, mus tseem hnub muaj tshaib plab tsaub tuaj los hais los kuv yeej tsis lav lawm na, vim tias yus ntiav nyiaj na. Zoo li yus aim cov no poj laib pem hab no xwb mas ces kuv qhia rau nej txhua leej txhua tus, leej twg pom daim khiv no ces faj mus rau, thiab kuv hais rau nej na, yus li no tsis txhob ruam, teeb meem tshwm sim hnub twg tseem hais hnub ntawd xwb, tsis txhob twb tau ob niaj peb xyoos mas coj los hais no tsis yog na.